Alors, but du jeu sur cette dernière vidéo, c'est de vous faire voir le fonctionnement du démarreur. Alors là, le but du jeu, c'est aussi de ne pas aller mettre la clé du plus au moins sur le châssis, sinon ça va pas le faire. Et à chaque fois, j'arrive quand même à sursauter malgré que je sache ce qui va se passer. Allez, on y va. J'ai bougé, je l'avais dit. Ouais, ça on a pu voir aussi le voilage du volant moteur. Pas génial tout ça.